مبروك عليكم، تفضلوا. Elle a eu troisième prix en fait par rapport à ça. Oui, son trophée aussi. مشروعي هو عبارة عن نموذج أولي لمفاعل ملي، هو عبارة عن prototype بواسطته يمكنني القيام بالعديد من التفاعلات في مختلف المجالات، مثال مجال agroalimentaire، chimique، pharmaceutique et pétrochimique. Merci à tous, يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. Merci. Challenge درناه spécialement pour les femmes pour le 8 mars. Mais bon, درنا plusieurs challenges من قبل، درناه باش pour inaugurer les incubateurs تاعنا au niveau des universités. عندنا مع l'université bien sûr. C'est un service commun. حنا معاهم. عندنا 8 ils sont déjà opérationnels يخدموا، وكاين 34 راهم جايين. يديروا فيها دورات تكوين، coaching، accompagnement، financement، باش كي يجي واحد qui participe في ال challenge تاعنا، une fois عنده l'idée عندها un impact socio-économique، نقدروا ناكومبانيوه باش يولي projet، من projet يولي produit، من produit يولي مؤسسه.